Swastiastu. Suara Mbok kedengeran nggak? Kedengeran, Mbok, kedengeran. Oke, oke, oke. Om Swastiastu. PPT-nya kelihatan? Kelihatan, Mbok, kelihatan. Oke. Kelihatan, Bang. Oke, makasih. Om Swastiastu. Mbok Intan, mangkin kita gladi teknis nggih. Swastiastu, Dek. Nggih, nggih, Dek. Durus, durus. Nggih, Mbok. Ida dané sareng sami, duaning sampun mawastu pananaya galah, acara Tarpana Sastra warsa 2023 ring rahinané mangkin praya kakawitin. Sané dahat singgihang titiang, Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Udayana, Bapak Doktorandus I Ketut Ngurah Sulibro, M.Hum, kasarengin antuk para angga dosén Program Studi Sastra Bali sareng sami. Sané wangiang titiang, Ketua Himpunan Mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Udayana, Putu Agus Satria Laksana Putra. Sané kusumayang titiang, narawakya acara Tarpana Sastra, Sang Ketut Pesan Sandiasa, B.A., kasarengin antuk pangénter widya tula Putu Intan Adelia Ananda Putri, S.S. Sapunika taler para pamilet Tarpana Sastra miwah semeton masabha sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Pinih riin ngiring sareng-sareng ngincepang pikayun, ngaturang pangrastiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané maprabawa Sang Hyang Wagiswari, mangdané Ida sih mapica panuntun marupa karahayuan ring iraga sareng sami. Wastu prasida nyarengin acara Tarpana Sastra warsa 2023, sané ngadegang patitis Tata Titi Matembang miwah Ngarta Sekar Alit. Nemonin rahinané mangkin, Redité Umanis wuku 25, wilangan Maséhi tanggal 30 April warsa 2023. Sadurung acara puniki kakawitin, lugrayang titiang ngwacén dudonan acara ring rahinané mangkin inggih punika: kapertama pamungkah, kaping kalih pangrastiti utawi doa, kaping tiga gita pangendak Budi Cita sané kabaktayang olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Udayana. Kaping pat widya tula, kaping untat pamuput. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara sané mangkin inggih punika pangrastiti utawi doa. Inggih, pangrastiti kakawitin. Pangrastiti puput. Ida dané sareng sami, acara pacang kalanturang antuk gita pangendak Budi Cita. Majeng ring Ni Putu Mirah Pramiyogi kasarengin antuk Ni Kadék Wina Safitri, galah aturang titiang. Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Dadi imbang. Sekar Sandang. Inggih, yéning rerehang titiang imbang, sakadi kawéntenanipun I Sekar Sandang. Ring kawéntenan rupanipun, wiakti nénten nglangeni. Sakéwanten akéh parajana sané sarat ring kawéntenanipun I Sekar Sandang. Ngantos layu. Tamis-tamis kantos layu, kantun kaalem olih Sang Atonang. Yan layu sumingkin Santukan yan san layu, kantun ipun ngempugang ambu sané miik sumirit. Ané buatang tiru. Wantah petapanipun I Sekar Sandang sané patut setata katulang. Tingkahé tumekas parilaksanané pinaka yowana sané kantun ngamargiang brahmacari asrama. Sastrané. Anggén nasarin. Nénten wénten sios wantah sastra sané kaanggén pinaka dasar kaguat ritatkala maparilaksana. Sinah pangdung ané madan. Kasukerta. Pastika prasida kapolihang sakancan karahayuan sané kaaptiang. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, sapunika iwau gita pangendak Budi Cita sané kabaktayang olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Ida dané sareng sami, sapunika wau acara pamungkah ring sajeroning acara Tarpana Sastra warsa 2023 Program Studi Sastra Bali ring rahinané mangkin. Sané mangkin, acara pacang kalanturang antuk Widya Tula. Sadurung punika, lugrayang titiang ngwacén kawéntenan angga pangénter acara Widya Tulané puniki. Sané ngénter acara Tarpana Sastra ring rahinané mangkin embas ring Dénpasar, tanggal 22 Januari warsa 2001, dané alumni ring Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Dané inggih punika Putu Intan Adelia Ananda Putri SS. Inggih, ring Putu Intan Adelia Ananda Putri SS, inggih, durusang. Om Swastiastu. Swastiastu, Mbok. Pun jelas suaranya nggih? Jelas, Mbok. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Mbok. Ida dané sareng sami, duaning sampun mawastu pananaya galah, acara Tarpana Sastra warsa 2023 ring rahinané mangkin praya kakawitin. Sané dahat singgihang titiang, Koordinator Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, Bapak Drs. I Ketut Ngurah Sulibra, M.Hum., kasarengin antuk para angga dosén Program Studi Sastra Bali sareng sami. Sané wangiang titiang, Ketua Himpunan Mahasiswa Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, Putu Agus Satria Laksana Putra. Sané kusumayang titiang, narawakya acara Tarpana Sastra, Sang Ketut Pesan Sandiasa, B.A., kasarengin antuk pangénter widyatula Putu Intan Adelia Ananda Putri, S.S. Sapunika taler, para pamilet Tarpana Sastra miwah semeton mahasaba sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Pinih riin ngiring sareng-sareng ngincipang pikayun, ngaturang pangrastiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané maprabawa Sang Hyang Wagiswari, mangdané Ida sih mapica karahayuan ring iraga sareng sami. Wastu prasida nyarengin acara Tarpana Sastra warsa 2023 sané ngadegang patitis, Tata Titi Matembang miwah Ngartos Sekar Alit. Nemonin rahinané mangkin, Radité Umanis wuku Klawu, kawilangan Maséhi tinanggal 30 April warsa 2023. Sadurung acara puniki kakawitin, lugrayang titiang ngwacén dudonan acara ring rahinané mangkin inggih punika: kapertama, pamungkah, kaping kalih, pangrastiti utawi doa, kaping tiga, gita pangendak budi cita sané kabaktayang olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Kaping pat, widyatula, kaping untat, pamuput. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara sané mangkin inggih punika pangrastiti utawi doa. Inggih, pangrastiti kakawitin. Pangrastiti puput. Ida dané sareng sami, acara pacang kalanturang antuk gita pangendak budi cita. Majeng ring Ni Putu Mirah Pramiyogi kasarengin antuk Ni Kadék Wina Safitri, galah aturang titiang. Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Dadi imbang sekar sandang. Inggih, Yéning rerehang titiang imbek, sakadi kawéntenan ipun I Sekar Sandang. Mangwéng gebang. Tuna asring Ring kawéntenan rupanipun, wiakti nénten ngelangenin. Nanging Sakéwanten akéh parajana sané sarat ring kawéntenanipun I Sekar Sandang. Ngantos layu. Tamis-tamis kantos layu, kantun kaalem olih Sang Atona. Yan layu sumingkin. Santukan nyansan layu kantun ipun ngempugang ambu sané misumirit. Antos sajan buatang tiru. Wantah tetapanipun I Sekar Sandang sané patut setata katulad. Tingkahé menadi bajang. pamekas parilaksanané pinaka yowana sané kantun ngamargiang brahmacari asrama. Sastrané. Anggén nasarin. Nénten wénten sios wantah sastra sané kaanggén pinaka dasar kaguat ritatkala maparilaksana. Sinah Ané madan. Kastu Kerta. Pastika prasida kapolihang sakancan rahayuan sané kaapiang. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, sapunika iwau dupa pangendak Widhi Cita sané kabaktayang olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Ida dané sareng sami, sapunika iwau acara pamungkah ring sajeroning acara Tarpana Sastra, Program Studi Sastra Bali ring rahinané mangkin. Sané mangkin, acara pacang kalanturang antuk widyapula. Sadurung punika, lugrayang titiang ngwacén kawéntenan angga pangénter acara widyapulané puniki. Sané ngénter acara Tarpana Sastra ring rahinané mangkin, embas ring Dénpasar, tanggal 22 Januari warsa 2001, dané alumni ring Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Dané madué makudang-kudang pangalaman miwah prestasi, inggih punika, Jayanti kapertama ngwacén lontar Bulan Basa Bali kaping lima, Désa Adat Dénpasar, warsa 2023. Jayanti kapertama lomba ngwacén aksara Bali, Daé Truna Bulan Basa Bali, Désa Dangin Puri Kaja, warsa 2023. Pamakalah Seminar Nasional Bahasa, Sastra, dan Budaya, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, warsa 2021. Jayanti kaping kalih, lomba video kreatif edukasi sastra tingkat umum dalam rangka HUT Himawan Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Dané taler madué akéh pangalaman organisasi, silih tunggilnyané inggih punika Sekretaris DPD LPM Kota Denpasar, Assistant of Facilitator Cultural Program Writing Balinese Letter in Lontar Leaf, Sekretaris Tim Kreatif DPD LPM Kota Denpasar, Panitia Kasanga Fest Yowana Kota Denpasar warsa 2023. atau Mandalika GP Series Pertamina of Indonesia warsa 2022. Sekretaris Nyuta Rasa Himpunan Mahasiswa Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana warsa 2020. Miwah akéh malih pengalaman organisasi dané sané lianan. Dané inggih punika Putu Intan Adelia Ananda Putri, SS. Inggih, ring Putu Intan Adelia Ananda Putri, SS, inggih, durusang. Inggih, suksema majeng ring pangénter acara antuk galah sané katiba ring pasikian titiang. Sané dahat wangiang titiang, Bapak Drs. I Ketut Ngurah Sulibra, M.Hum, pinaka Koordinator Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Sané dahat wangiang titiang, taler narawakya tarpana sastra. Sané wangiang titiang, angga dosén Program Studi Sastra Bali, miwah makasami pamilet tarpana sastra sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang nglantur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Rahajeng semeton, rahajeng semeng semeton sareng sami, dumugi setata kénak lan rahayu. Garjita pisan manah titiang prasida ngénterang acara tarpana sastra ring rahinané mangkin. Ida dané sareng sami, mangkin parikrama tarpana sastra kadagingin antuk asiki narawakya sané pacang maosang indik tata titi matembang miwah ngartos sekar alit. Narawakya ring rahinané mangkin, embas ring Bangli duk tanggal 31, warsa 1961. Dané pinaka alumni Institut Seni Denpasar, sané mangkin dados seniman arja. Dané taler madué makudang-kudang pengalaman miwah prestasi, inggih punika seniman pedalangan, seniman topéng, seniman arja, seniman drama gong, pensiunan pegawai negeri sipil RRI Denpasar, pembawa acara Gegerang TVRI Bali, tim Widyasaba Provinsi Bali, tim Pembina Provinsi Drama Tari Arja Klasik Pesta Kesenian Bali. Inggih, sampun kaloktah narawakya tarpana sastra ring rahinané mangkin. Dané inggih punika Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa, BA. Om Swastiastu, Bapak. Om Swastiastu, suksmaning manah, mantuk ring pangénter acara, duaning sampun mapica galah ring padéwékan titiang. Inggih, matur suksma, Bapak, rahajeng semeng. Punapi gatrané, Bapak? Anu moli astungkara titiang becik-becik. Astungkara rahayu sareng sami nggih. Nggih, titiang dados manggil sira niki, Bapak napi dadosnyané Beli Gedé Tomat kénten? Dados Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa utawi Pekak dados, utawi Ambara punika dados. Biasa punika, nggih. Inggih. Inggih, matur suksma Bapak, sané mangkin, napi manten kesibukané, Bapak? Titiang anu mangkin kesibukan ngempu, kénten, duaning sampun madué cucu. Inggih. Inggih, ida dané sareng sami, malih jebos Bapak puniki polih galah 60 menit antuk ngwedar sarin-sarin pikayunannyané, majeng ring pamilet tarpana sastra sareng sami, wusan pemaparan materi, wau pacang kalanturang antuk sesi pabligbagan utawi sesi diskusi 30 menit. Inggih, galah aturang titiang majeng ring Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa. Inggih, durusang Bapak. Inggih, pisan. Suksma antuk galah. Om Swastiastu, ida dané para pamilet acara pada sastra sané banget wangiang titiang. Kacunduk sareng titiang ring ambara Beli Gedé Toman. Ring titi macem asapunika. Inggih, Beli Gedé Tomat punika wastan titiang ring ambara napi makawinan duaning titiang kadi sané kawedar i wau titiang makta acara ring RRI Denpasar punika dagang gantal, ngawit taun 1991, ring gegirang punika taler Beli Gedé Tomat punika kakawitin acara punika warsa 1999. Wastan titiang Sang Ketut Pesan, kejati mulane titiang ring SD, asapunika nggih. Sesampune titiang tamat ring SMP, nggih, nglantur punika, dadosne wenten sinalih guru, nah, mangdane titiang ngwewehin adan titiange Sang Ketut Pesan. Bla, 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 bla. Sapunika napi mawi ning Sang Ketut Pesan manten. Ha, nika riskan P bisa bacana P kinten, napi dadosne jabaning pesan. Kadi sane sampun kauningin, pesan nika sampun wantah nggih ajeng-ajengan, ring sajeroning, iraga iriki, ciri khas Bali asapunika. Nah, raris wenten manah titiang nagingin sandiasa asapunika. Nah, mangkin Beli Gedé Tomat, ring acara kenten titiang, polih adan Tomat ring drama gong kawitne. Duk punika titiang nyarengin drama gong, titiang dados parekan, titiang madué timpal Pak Ketut Sudiasa alias Pak Mulyo, ngarenang adan kenten Pak Sangtut nih ya tomat badanin kadi asapunika dane. Nah, terus sampun dados tomat ring drama gong. Nah, terus ya titiang wau ring acara Dagang Gantal, RRI Denpasar lan acara Gegirang TVRI Denpasar. Inggih, pamiarsa, kadi asapunika pinaka pamurwaning atur titiang, napi makawinan titiang mawasta Gedé Tomat, inggih, mabuat gelar mangda kauningin. Ring tepengan mangkin titiang pacang nglanturang, sakéwanten ring sajeroning titiang nglantur pacang maparang indik tata titi matembang, lugrayang titiang nganggén bahasa Indonesia, yadiastun macampur kadi asapunika. Inggih. Lanturang. Inggih. Ngeninin indik matembang utawi pupuh adalah bagian dari sekar alit, dapat disebut dengan geguritan atau tembang yang mengandung pengetahuan, kesusilaan, kerohanian, ataupun yang bersifat romantis. Pupuh dapat juga dikatakan sebagai tembang macepat. Kata macepat diduga berasal dari bahasa Jawa, macepat, yaitu suatu sistem membaca kalimat lagu atas empat suku kata. Setiap baris dari setiap satu lagu ditembangkan atas setiap empat suku kata. Akan tetapi, cara menembang seperti itu tidak sepenuhnya berlaku. Nah, ditinjau dari ungkapan sastranya, nyanyian pupuh tergolong sebagai sastra geguritan, yakni saduran cerita yang berbentuk tembang pupuh atau geguritan. Dalam puniki, sané kabaos pupuh kadi wau sampun ngeninin indik pupuh wantah sekar alit napi makawinan duaning wénten papat bagannyané. Sadéréng sekar alit punika wantah sekar rare, usan nika wau sekar alit, usan sekar alit, wau sekar madya, sané pinih pungkur sekar agung kadi asapunika. Lanjut. Lanturang titiang mangkin. Pupuh yang lumrah dibawakan khususnya di Bali hanya 10 pupuh. Antara lain, Mas Kumambang, Pucung, Ginanti, Ginada, Mijil, Pangkur, Semarangdana, Durma, Sinom, lan Dangdang Gula. Pupuh biasanya digunakan dalam beberapa bentuk kesenian seperti pesantian, taman penasar, dan drama tari arja. Pupuh atau sekar alit adalah salah satu bentuk olah vokal yang paling dasar. Ya. Maka belajar pupuh harus mampu menjadi langkah awal atau belajar pupuh itu adalah menjadi langkah awal jika ingin mengembangkan teknik-teknik bernyanyi, salah satunya yang disebut dengan mawilet utawi wewiletan. Inggih, lanturang. Pupuh yang, maaf, ya. Sekarang aturan dalam pupuh. Hakikat mendasar pada bentuk pupuh dibagi menjadi tiga atau tiga pola, antara lain padalingsa. Padalingsa itu adalah jumlah baris atau larik dalam satu bait. Dan guru wilangan itu adalah jumlah suku kata pada setiap baris. Dan yang terakhir, guru dingdong, jatuhnya atau perubahan huruf vokal pada setiap akhir baris atau kalimat. Ya, lanjut. Nah, sekarang akan saya berikan contoh, yaitu salah satu pupuh sinom, sinom dasar ini. Sang nyidayang ngrat nirya berangati antuk amin. Kadi kocap pangardi panjang yuswa. Tur ngantikang budi Déwa Buta sami asih. Nyama braya. Pada lulus. Ané ketih. Alus teka. Asing Kéto Sang nyidayang. Ngratin ria. Ya, jadinya pada lingsa menunjukkan banyaknya baris dalam satu bait. Dalam pupuh sinom, pada lingsanya yaitu 10 baris. Pada guru wilangan menunjukkan banyaknya suku kata pada tiap-tiap baris yang ada pada satu pada lingsa. Jadi, guru dingdong itu menunjukkan jatuhnya atau perubahan huruf hidup atau vokal pada setiap akhir baris atau kalimat. Karena pada setiap akhir suku kata terdapat suara huruf hidup seperti a, i, u, e, o. Contoh pada sinom yang tadi itu adalah itu sudah menandakan bahwa pupuh sinom itu benar. Dari segi pada lingsa, dari guru bilangan, apa namanya, guru dingdong. Nah, sekarang kita buktikan Sang Nyidayang Ngeret Indria. Itu ada delapan suku kata yang diakhiri dengan huruf A. Karena uger-uger dalam pupuh sinom ini ada delapan A, delapan I, delapan A, delapan I, delapan I. Nah, ini kedua, anu, dua ini berurutan delapan I, delapan I, habis itu pasti delapan U, delapan A, delapan I, dan empat U, terakhir delapan A. Ya, itu sudah menandakan kalau kita cocokkan dengan uger-uger pupuh, itu sudah benar seperti itu. Ya, akan saya lanjutkan di sini sekarang. Dalam Sekar Alit, orang yang mengartikan syair dari tembang itu disebut peneges. Nah, karena apa? Karena secara tatanan hukum dalam peneges belum ada yang mendefinisikan, maaf, mendefinisikan, ya, ampura, secara pasti. Nah, belum ada yang mendefinisikan secara pasti, namun ada hal-hal yang perlu diperhatikan ketika sebagai peneges. Nah, kenapa itu saya lebih condong untuk menyebut peneges bukan pengartos? Karena ini sudah nyeleneh, sudah nyata, seperti apa yang kita dengarkan bersama-sama tadi. Nah, Sang Nyidayang Ngeret Indria. Nah, sekarang bagaimana caranya mengolah itu biar tidak persis seperti syairnya? Makanya itu ada dalam penambahan dan lain sebagainya, atau pengganti dari persamaan kata yang tertera dalam syair lagu tersebut atau tembang tersebut. Penegas yang dimaksud bertugas menegaskan kembali apa yang terkandung dalam syair tembang tersebut, baik secara makna denotasi dan makna konotasi. Seringkali syair-syair pupuh sudah jelas untuk dimengerti, namun penegas berfungsi sekarang sebagai penegas, apa namanya, penegas yang pasti dari apa yang dimaksud, baik secara tujuan si pencipta syair atau alur cerita yang dimaksud agar tidak terjadinya multi tafsir atau bahkan salah tafsir. Nah, nika makawinan yening pacang negesin kadi asapunika, mangkin asapunapi mangda setata punika napi wastana alus, boya janten nika tergantung konteksnya. Yening ring sang sane miarsayang punika pacang napi wastana katibakang nika mangda kadasarin alus, yening sampun nuek ring sajeroning cerita utawi nganutin daging syair ring sajeroning tembang punika, mangdane punika kasarengin antuk basa. Dan basa sane manut ring sajeroning syair punika. Asapunika ring sajeroning pacang matembang. Wawanin titiang malih pisan, sadurung titiang lantur, ring sajeroning macepat kadi wau uningayang titiang sane papat-papat, dados tidak menutup kemungkinan bisa dua, bisa tiga, kawalin, dan seterusnya nika tergantung. Sekadi contoh mangkin uningayang titiang. Kadi wau sampun nyata, Sang Ida Hyang nika ten wenten masalah nika. Yen pet prade wenten mangkin syair sane tiosan ten keni antuk. Nah, mangkin nika umpamanyane dabdabang Yening rereh mangkin uger-uger macepat papat-papat nika kan keni ring D dadosne. Mungkin yening dumun nenten wenten duaning perkembangan zaman, sang sane seneng akeh lan kritis-kritis, mangda nenten tidak wenten baos tidak enak didengar utawi dan lain sebagainya. Nika katidenan mangkin antuk sane kabaos istilah ngelingga. Nah, dados tetiga mangkin jemak mangda nyak pangus umpamanyane ring dabdabang dewa dabdabang niki kadi wau dabdabang D jadi papat. Mangkin tiga ambil dumun. Dabdabang Nah, nika ketiga. Mangkin caranyane siosan nyaup istilahnya. Dewa dabdabang Nah, nika dados kasaup. Yening pet prade pacang ngangah, tidak mau diganggu, ampun arga pasti niki, arga mati ring macepat punika ring D, sakewanten napas punika sampunang menang ring D, lanturang mangkin serot ke suku kata sane santurnyane umpamiang titiang mangkin contoh. Dabdabang dewa dabdabang. Dados sepinasanan ambil umpami dabdabang dewa. Nah, nika muatang nika napas yang panjang. Duaning nenten dados mararian di D, nenten enak ten becik kapireng kadengar. Dados mangda ring suku kata D punika lanturang satu napas. Pacang ngwacen selanturnyane ring wa. Jadi kan sampun merupakan suatu kesatuan. Yening saup kadi atur titiang wau dengan tidak mengurangi suku kata atau uger-uger tersebut bisa juga. Nah, kadi asapunika lanturang. Inggih, mangkin catatan untuk penembang, malih pisan niki titiang tekankan, belajar olah vokal. Nggih, kapertama, belajar olah vokal, disampune belajar olah vokal punika, dadosne sampun pacang ngeniang sane kabaos nglebengang suara. Duaning wénten basa Lebeng, janten sampun wénten basa Matah. Yén sampun terus latihan vokal puniki, pastika sampun pacang nyujur sané kawastanin suara Lebeng. Punapi carannyané, nah, nika mangdané iraga kapertama latihan setiap saat boya setiap hari. Kadi titiang dumun anggén contoh, kapertama titiang melebleb ring napi wastana tukadé sedeng becika wénten aungan. Nah, nika becik sajan. Duaning suara sané napi wastana kawedarang punika utawi kamedalang langsung kapireng asapunapi sejenis suarané. Nah, nika siki ring goané utawi ring segarané tanah lapang. Nah, sedeng becika titiang nak dados kénten dumun mahasiswa saking Gokar titiang sampun, saking SMKI titiang sampun ngambil jurusan pedalangan. Jadi olah vokal dalam hal niki titiang sampun polih mitenin utawi kapica olih sang maraga guru utawi dosén titiangé kadi asapunika. Makawinan mangkin titiang nunas ring sang sapasira ugi sané pacang nyarengin seneng matembang utawi masekar alit, nah nika usahayang. Duaning ring sekar alit puniki genah sané pacang ngolah suara druéné bebas niki sakéwanten mangda uning sané kawastanin wénten beneh, pantes, luung. Pantes nika angus, luung punika becik sané ngulangin. Nah, nika ring sajeroning cara belajar olah vokal. Melatih teknik wilet mangkin utawi cengkok utawi taler kabaos niki mengasah vibra, getaran suara. Yéning masalah teknik wilet kadi sané katurang titiang mangkin, boya wénten sios. Kapertama, sang sapasira sané oneng pacang matembang, mangdané pinih riin punika uning sané kabaos maca riring. Sadéréng maca pat punika maca riring. Contoh maca riring nika, dabdabang déwa, dabdabang mumpung déwa kari alit melajaning gagang awak darma patuté gugunin. Da mamokah iri ati dulekapin anak lacur. Nika lan maca riring kawastanin. Nah, nika sampun anggén dasar ring sajeroning pacang wilet duaning kaunggahang wau, napi papat, napi pacang tiga kambil napi kalih. Nah, mangkin punika anggén dasar. Yéning sampun nika anggén dasar maca riringé, titiang yakin nika nénten ja pacang ngelung utawi pacang napi wastana ical kéntené, uger-uger sané kabaos iwau. Nah, nika cengkok wewiletan, wewiletan mangkin wénten wewiletan sané tuun utawi ngancit né. Nah, pamiang. Getaran di tengah. Nah, nika di menék nika ngwilet taler. Nah, nika tuun. Déwa dabdab. Niki sampun sané sida duri nika vibrasi. Getaran suara yang terakhir nika baos vibrasi. Vibrasi sané kaanggahang ring sajeroning sekar alit nika mangda becikné nganggén vibrasi sané kabaos bremara ngisep sari. Tumlilingané utawi bremara punika sané ngisep sari. Ngriung, yang, yang. Nah, nika kadi suara bremara rikalaning ngisep santun utawi ngisep sari. Mengetahui semua pupuk lumrah atau dasar. Nah, niki mangkin Duaning makuéh mangkin versi pupuhé, nah, mangkin punapi antuk mangda pupuh lumrah utawi dasaré dumun. Nah, kadi wau sampun sinom kasang. Wénten sinom, napi wastané sané lianan, duaning nika sinom wuk bayangan, kadi sinom siwagati, silir, utawi dan lain sebagainya, makaluar sané lianan. Mangkin usahayang dumun mangda nitenin utawi mlajahin pupuh lumrah utawi dasar. Kaduaning, kapertama niki mangdané tekek antuk. Nah, yén ampun tekek mangkin pupuh lumrah utawi dasaré sané ngrereh tiosan punika sané niayang kadi titiang wau, nah nika danganan antuk nitenin. Nah, nika kaping santurnyané mangdané apal guru dingdong. Guru dingdong nika kadi atur niayang titiang wau. Nah, yéning sinom 8A, jatuh labuh suarané ke A. Énten. Dan yén sampun wénten sinom baris pertama nika I selianan kén A. Nah, nika nénten manut ring uger pupuh. Tidak boleh ngelung. Nah, niki ampun yén sampun kuat anu, napi wastana macapaté, nénten ja pacang ngelung yén sampun jati kuasai nika. Dabdaban, déwa dabdaban. Nah, nika ngelung punika. Utawi A. Nah, dari satu oktav, oktav yang lain turun-turun. Nah, ada, nah, nika usahayang nika cara ring sajeroning olah vokal, yadiastun punapi antuk ngolah vokalé mangda persis kapireng A, onék-onékan taler mangda jelas. Ten dados gabang mawinan di belajar olah vokalé puniki harus itenin. Upama dabdabang. Dabdabang. Déwa dabdabang. Nah, nika carané nekes suara, suara punika mangda ten ngrespes, mangda pulung, mangda suara ajeg majanten, dabdabang mangda majanten, sang neges punika mangda taler nganu napi wastana nginutin. Duaning napi, duaning mangda matching, mangda nyatu ring suaran sang ngwacén, sang peneges puniki, ya, rikalaning kadi wau wénten anggén contoh, duaning wénten nakénang, napi setata mangda alus, nah mangkin duaning niki dagingné pitutur, pitutur sang maraga guru rupaka ring perti sentanannyané. Nah, kapertama mangkin anggén alus punika ring sang penonton utawi audiens. Inggih Ida Dané, nah, niki alus mangda. Inggih Ida Dané, para pangrengga sareng sami sané banget wangiang titiang. Wénten mangkin sang maraga guru rupaka rikalaning mapitutur ring perti sentanannyané. Nah, ning pianak bapa langsung pun mangkin ke énten, napi wastana ke sor duaning punika pacang ring i pianak utawi ring perti sentana. Nika ring sajeroning raris suara, punapi antuk suara penegas mangda wayah, mangda agengan ring sang sané nembang. Mangda nénten, dabdabang déwa, dabdabang. Inggih, nah, niki, inggih Ida Dané, inggih Ida Dané sareng sami. Nah, nika mangkin termasuk penjiwaan. Wénten mangkin umpama kadi astana, tembang-tembang sané lianan mangda janten jeneng terkait énten manunggil, matunggal pang jeg cara saja, kénkén naé nuturin pianak pang jeg cara saja, nuturin kénten penjiwaannya. Nah, sapunika melatih mangkin Ngelung sampun. Melatih pernapasan. Nah, niki kuat pisan. Melatih pernapasan niki mabuat ring sajeroning pacang matembang. Duaning kadi atur titiang wau, wantah olah vokalé mangda kuat. Olah vokal utawi mangkin ngatur melatih pernapasan, punapi antuk mangda tan pegat di tengah jalan. Yadiastun wénten akal. Wénten akal ngamalingin, umpama nika pang ten genah pegat, nika wénten akal kadi sapunika. Kéwanten becikné saking awal mangda dilatih napasé punika. Termasuk pranayama, megeguritan, utawi matembang, makidung bilih-bilih nika. Nika suarané umpamé jak lantang-lantang, napi pranayama kuat, duaning pranayama nika adalah dipercayai, diyakini untuk hidup panjang, nah, katakan seperti nika, yusané panjang, dadosné yén sampun melajah bernapas, artinya demen magending, makidung, artinya jak sing mati-mati gitu, ngraosang. Tapi mawinan secara logikanya tuh, beliau bung idang makidung utawi matembang, kéngkén ya mati, nah, suud makidung utawi matembang, karena ya dead gitu nih. Nah, nika, yén sampun kadi sané uningayang titiang katitenin, nah, mangkin wénten malih kawewehin antuk tampil percaya diri. Oh, tampil, mangkin duaning pacang tampil, satu harus percaya diri. Indah ngulangunin. Ngulangunin niki sampun, yéning sampun terpadu napi sané kauningayang titiang wau, ngrasang gendingé sané kagendingang utawi tembangé pupuké sané katembangang, pangartosé kénten masih nyak nepek kadi napi sané katembangang olih sang wacén, nika sampun dadosné indah, indah nika sampun pacang ngulos mataksa, asing kecapang dadi sidi. Inggih, mangkin catatan untuk penegas, belajar niki, nggih, belajar negesin, harus menguasai tatanan anggah ungguh ring basa Bali, nggih, duaning puniki ring sajeroning basa Bali dengan baik dan benar. Penegas harus menguasai tatanan anggah ungguh ring basa Bali dengan baik dan benar. Antara lain seperti sané garis besarnya, sané cén kaicén, sané cén ngaturang, ida, mangkin ida dané, mungkin wénten alus singgih nika mangda kapastikayang, wénten alus midar. Nah, nika mangda katitenin nika. Dasar nika sering membaca geguritan taler. Napi makawinan harus sering membaca geguritan? Duaning yéning nganggén umpama geguritan sané sampun kaapalan, pang nika kan sampun mapaket nika, nah, dadosné sampun ten malih pacang ngayunin napi-napi sakéwanten sang penembang utawi sang wacén sané lianan, ngwacén cakepan sané lianan utawi geguritan sané lianan, mangda nénten nglangkungin. Nah, nénten nglangkungin umpamanya, ndabdabang déwa, ndabdabang inggih. Ida dané para pamiarsa sareng sami, inggihan para pangrega sareng sami sané banget wangiang titiang. Uningayang titiang mangkin wénten sang maraga guru rupaka rikalaning nuturin utawi mapitutur ring perpisanan. Uduh cening, cening pianak bapa naké bhiku i déwa, melahang pesan yén cening mataki-taki, nah, dabdabang nika pun dados mataki-taki. Apa kranané buka kita mapan maurip di jagaté nak tui tuah miasa, geng yasa, geng goda, cening né té nak miasa né, melahang gegodané, mumpung cening nak nu madan raré, nah, yén nika utawi nu cenik, yén nika pacang onék gumunan, duaning beténan nika ampun, mumpung déwa kari alit pang tan kecele nika tukang artié kénten maksudné. Kan arti nika tetep, tiang manten sering kadi asapunika, wau-wau nika pasti ampun dikengkenin lebihan. Nah, ternyata betenan wenten malih sane wantah patah kadi artose sane dumunan, artinya mendahului ngartos kinten anu tegasnyane. Kinten mawinan tukang tegase punika mangda waspada pisan, hati-hati ring sajeroning negesin. Nah, duaning yening rereh ngartos ring Sekar Agung nika wirama kan asampun punapi sane munggah irika, nah, nika sane artos kadi asapuniki. Nggih, lanjut, lanjut malih. Isi atau tema yang terdapat dalam geguritan atau pupuh tersebut biasanya mengungkap kisah percintaan, peperangan, perpisahan, kesedihan, dan lain sebagainya yang erat hubungannya dengan kisah-kisah kehidupan manusia di dunia. Tema-tema tersebut lebih bersifat kerakyatan dengan aktualisasi kehidupan nyata, sehingga tokoh-tokoh yang ada dalam isian pupuh tersebut termasuk, sehingga mereka dengan mudah, apa namanya itu, mengadaptasi dan menghayati sifat serta perjalanan tokoh-tokoh tersebut. Nah, niki wenten dalam anu niki isinya wenten ungkapan percintaan. Kalau ungkapan percintaan biasanya ngajum. Nah, niki sering kanggen ring sajeroning pangajum. Kadi contoh umpamanya, ampura dumun titiang kadi ngemanaken malih gede saja niki, nggih. Linggih ireng. Aduh, adi, adi mas jiwa permanan beli nak ibu. Rasa yang lihat model dunia. Iya, pasih. Keluir kengken jayane nargamayang beli cara tunjung masih ane mentik di tengah pasih ki ane jimat. Nah, nika anggen titiang contoh di dalam percintaan. Peperangan jelas mungkin, nah, nika iyak ada siat, nika sampun pada kasar, bahasa kasar benar iya kan. Nah, perpisahan niki mengandung juga ya sedikit terkesan gitu, tapi asa cara asa kewah lah kan megatin kapitresnan. Nah, bilih-bilih kesedihan. Nah, sedih niki, ampun, pastika sampun rika cara nak ngeling, mawinan di arja wae. Ngeling masih magending. Demen masih magending, nah nika ungkapan-ungkapan seperti itu. Dilanjut. Pupuh sebenarnya sudah membawa karakteristiknya masing-masing sesuai dengan irama yang dimunculkan serta kaitannya dengan syair yang tersurat. Adapun contoh karakter pupuh antara lain, pupuh ginada itu melukiskan kesedihan. Kalau pupuh ginada di dalam untuk melukiskan kesedihan itu cara penembangan pun beda dengan ginada melukiskan kegembiraan. Nah, contoh, kalau kegembiraan, awak bisa dengan bingar, dengan pengambilan nika suara, pengambilan dari awal nika irian nika gembira. Dapangan ake ngadanin. Geginané buka nyampat. Nika seperti nika kalau di pengarjan. Ini pacang sedihang ngambil pupuh nika gén ada dados taler. Maksudnya, ada ngadé. Nah, itu benar. Ambilan tidak menyalah, apa namanya, tidak lepas dari uger-uger, tetapi cara ceritanya kalau itu ginada diambil untuk sedih, ya begitu caranya. Nah, patutnya jadi berisikan petuah-petuah juga, ya, sopan, merana, atau kecewa. Ya, pupuh Semara Dana wataknya memikat hati dan juga kalau boleh sedih, kesedihan karena asmara, ya, jadinya kalau di pengarjan, kalau akan mau sedih total, seorang penari total itu dalam artian sedih total, jadi itu diikuti dengan suara gamelannya atau tabuhnya, gamelan dengan beda. Sebelumnya, iring, ting, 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 iring, ting, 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 ting. Kenapa saja manumadi Itu umpamanya. Ting, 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 kapak, ting, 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 tong, teng, tong, teng, teng, tong, teng, teng, ting, du, ting, du, ting, du, ting, du, du, ting, du, du, ting, du, ting, ting, tak, du, du, ting, du, ting, du, du, ting, du, du, ting, du, ting, du, apa, du, ting, du, ting, du, du. Nah, itu dalam instrumennya. Itu yang mengiringi biasanya kalau sudah sedih total. Kalau pupuh sinom, ya, wataknya ramah tamah, mesap, sedap. Nah, patutnya untuk menyampaikan amanat, nasihat, atau percakapan secara bersahabat. Nah, itu anggén sesindir dados, napi wastana ngerayu utawi kadi wau punika untuk percintaan juga dados. Nah, nika yén ring sajeroning pupuh sinom ring pangarjané, kanggén ring pertunjukan arja, sinom nika wantah wénten kalih jenis. Nah, sinom limbur nika sampun di kepagahan utawi ditetapkan kalau pengambilan pupuh sinom untuk limbur sesuai dengan, nah, ini Prameswari, di, apa namanya, dari istri raja, ya, pengambilannya biasanya dari bawah. Sang Hyang Tika, Sang Hyang dari bawah pengambilannya. Kalau sinom yang lagi satunya itu biasanya di mantri manis. Mantri manis itu pengambilannya seperti yang tadi, tengah-tengah. Yan mapunia. Nika, yén tadi dur, api wastana sinom untuk limbur, nika dari bawah, angget di bawah. Sang Hyang. Nah, nika anunya, perbedaannya. Pupuh Durma wataknya keras, bengis. Patutnya itu untuk melukiskan perasaan marah atau cerita perang, saling menantang, dan sebagainya. Kalau pupuh Pangkur, wataknya perasaan hati memuncak, patutnya untuk cerita yang bersungguh-sungguh. Dan pupuh Dangdang Gula, wataknya halus, lemas. Umumnya itu untuk melahirkan sesuatu ajaran dan berkasih-kasihan, dan lain sebagainya. Kalau pangkur di dalam geguritan, bedanya dengan pangkur di dalam pertunjukan, nah, itu ada sedikit perbedaannya, tapi nyata sekali itu. Kalau pangkur di geguritan, tenang ada, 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 ada. Tenang ada, tenang ada, ngading gunang, ngading, ngadang, ngading udang, adong, adong. Nika pasti geguritan di duur, anunya nika ulungnya. Magelang Itu contoh biasanya itu nganggen pangkur berkarisma, tegas. Mangalap bunga. Itu yang katakan dulu di dalam pertunjukan. Nah, nika pengambilan pangkur di dalam pertunjukan arja. Contoh, kalau likunya nika karena buduh-buduh kan nyem-nyeman agak megelan deh. Nang, nang, nah, nika megelnya dados, tetapi tidak akan menyalahi aturan. Tetap nika ten dados ngelung, ten dados megel terus, ten dados. Nika ceciren. Nah, sekadi mungkin ring geguritane kan, mangalap, mangalap bunga, langsing lenyar, pamulune nyandat gading. Pasti tuun nika. Ring geguritane panggihin ya. Enten taler dangdang gula, dangdang wenten kekalih nang anggen niki ring pertunjukan arja. Wenten dangdang galuh, wenten dangdang Desa Rai. Yening dangdang galuh nika nak jegeg, nak luas, lemuh, nak wikan, pradnyan. Nah, niki berkarisma, dan dados onyah nika ring dangdang gula untuk galuh. Nah, nika, nika. Rika lantas. Tang, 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 tang. Nah, begitu, begitu. Berata nyewa. Latri. Anang, anang, sawitra. Nah, nika secara umum mangkin rikalaning magending élingan. Nganggang lambe punika dados kunci taler yén bes keras nganggang lambe, gending, satu, kelihatannya tidak baik, bocok, nah, di samping nika, napas akan tidak bisa panjang karena lubang lambe atau mulut itu besar, jadi keluarnya angin yang dikeluarkan dari suara itu akan cepat habis. Mawinan harus bisa kes dan ngunci di dalam perut juga, biar tidak, anu, berubah nada dan lain sebagainya. Nika nganggang lambe taler mabuat. Enten mangkin ring contoh ring Dangdang Desa Raya, kan nika kan monyet malih. Nah, lucu nika. Titiang takut kena munyi manis. Takut lampakan lampak. Ngaku tresna. Ah, keimbuhina udik nika. Wah, kemudian, oh, dasar begitu, bahannya Desa Rai. Ke ampun, sejinet, sejinet. Oke, lanjut. Mangkin olah vokal. Teknik dasar penempatan sumber suara. Nah, jadi udara atau bunyi yang keluar dari mulut, oral, dan udara yang keluar dari hidung atau nasal. Nomor 2, penerapan sumber, penempatan sumber suara dalam nyanyian untuk tembang dan retorika untuk penegas juga dari sini. Ya, mengutip tatanan aksara dari pasang aksara sebagai simbol bahasa guna mempermudah menemukan letak suara atau letak sumber suara. Kalau ada di sini yang namanya aksara wianjana atau oral. Kerongkongan atau gutural, ya, itu adalah kaganga. Itu kerongkongan dah kaganga. Sumber suara ada di kerongkongan. Kaganga. Gigi, dental, nah, niki tadana. Niki tempat suara, menempatkan suara niki di dalam sekar alit yang kena. Di kerongkongan sekar agung, di gigi tadana niki sekar alit utawi macepat. Harus di suara nika, ada suaranya harus di luar gigi. Titiang takut. Nah, kan di suara di luar tuh. Kena munyi manis ngaku tresna. Wah, kembali lagi. Lagi apa? Nah, nika suara anu, ya, niki angkin wénten taler ring langit-langit, nah, atau palatas, yaitu ta, ba, nya. Nah, nika langit ca, ja, nya. Nika biasanya anggén ring kidung, biasanya nika sekar madya. Anuswara atau anunasika atau nasal. Nah, hidung nika asal ampun ngerasang N, M, Eng, nika pasti ke hidung nika. N, M, nah, N, M, Eng, nah, nika ke hidung. Ka, ga, nga. Ke suara tenggorokan niki. Nah, nika ka, ga, nga. Ke di Sekar Agung nika. Om moksa parmartha pandita. Beda dengan Sekar Alit. Titiang, titiang jatma suniantara ke pabinayannya nih. Oke. Ida dané para pangrenga yan pamiarsa sareng sami, demikian sebagai pemantik jadinya ya, bersama Tuan pergi ke sawah ya, memakai dasi dan berkacamata. Pengetahuan akan saling bertambah jika ada didiskusikan atau yang baik di antara kita. Jika ada diskusi yang baik di antara kita. Inggih, kadi asapunika, mantuk ring pangénter acara utawi moderator, kalih pisan aksamayang, Klungkung Semarapura, kirang langkung sinampura, ke Besakih naik Vespa. Terima kasih, sampai jumpa. Inggih, matur suksma Bapak antuk materi sané sampun kawedar. Punika ngenénin indik tata titi matembang miwah ngartos sekar alit. Inggih, sané mangkin pacang kalanturang antuk pabligbagan utawi tanya jawab. Majeng ring pamilet sané jagi mataken durus ngidupang kaméra lan mikrofon sapisanan nyihnayang angga. Utawi taler nulis pitaken druéné ring kolom koméntar. Inggih, antuk sési sané kapertama, kawitin titiang antuk tigang diri. Inggih, durusang. Inggih, antuk pamilet Tarpana Sastra sané jagi mataken. Inggih, durusang. Ngidupang kaméra lan mikrofon sapisanan punika nyihnayang angga. Nggih, puniki Bapak wénten pertanyaan niki saking I Gusti Lanang Agung Suwandewa. Kénten. Pertanyaannya punika, pitakennyané, Om Swastiastu, titiang I Gusti Lanang, dadosnya wénten sané jaga takénang titiang indik konsistensi suara pupuh. Punapi tata cara nyaga kadegdegan suara rikala mapupuh? Duaning wénten baos yéning sampun lapah ring kekawin majanten jaga kirang rikala ngambil pupuh. Matur suksema. Inggih, Om Swastiastu. Adik napi Bapak niki nggih? Pak Agung. Aduh. Niki yéning punika antuk Pak Agung nakénang. Utawi mlajah nembang, mangda degdeg suarané, kapertama kan janten saking sekar alit-alit nika untuk menegaskan atau memastikan nada. Méong, méong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh, kereng pesan ngarusuhin. Nah, nika pasti sampun ring sekar alit mungguh. Mangkin ring sekar raré, ampura. Ring sekar alit iring mupuh, nah niki harus sedurung ngambil ke sekar agung, pinih riin becikné, nah, mangda ngambil dumun sekar alit. Niki ngolah vokal duaning patut. Yéning sampun beduuran pengambilané, pacang mangkin sané ngambil beténan, duaning niki tempat mengolah niki, suarané sané katur wau suara gigi di luar. Nika kirang pacang sidayang sampun kadung nika. Énten mangkin titenin dumun ngrereh ring pupuh punapi carané mangda, napi asané nika, mangda pageh utawi mangda ten goyah. Nah, nika latihan suarané. Kapertama, latihan suara, melajah ngwacén antuk maca riring. Dabdabang déwa dabdabang. Nah, nika mangda pageh dumun nika. Suara nika langsung katitenin ring sajeroning pacang wilet. Mangda ten onyah suarané nika perlu latihan. Ten ja tiap hari, ja setiap saat nika perlu ke kamar mandi latihan. Tempat-tempat sané yang dianjurkan dumun, kan nika di lapangan sambil melajah ngelur yang gitu umpamanya. Tadi melajah magending, yang magending sekeras-kerasnya dumun ring ngolah suarané nika ring pasih utawi ring tempat ané jimbar. Tadi ring aungané pét pradé wénten kelabah utawi tukad wénten aungan, rika becik sajan. Énten, yén ampun terus nika latihan, pastika kakeniang. Énten kirang langkung, Pak Agung. Inggih, matur suksema untuk narawakya lan matur suksema antuk I Gusti Lanang Agung Suwandewa antuk pitakennyané. Selanturnyané niki wénten pitakén sareng Dian Agustina niki, Bapak. Om Swastiastu, titiang Putu Dian Agustina, mahasiswa Sastra Bali, jagi mataken, Pak, apakah yang melatarbelakangi terjadinya ngelung, apakah ada hubungannya dengan dialek sang penembang? Jika memang adanya ngelung tersebut, apakah akan menghilangkan estetika maupun value atau nilai dari pupuh tersebut? Serta izin bertanya satu lagi, apakah bisa pemula nika belajar secara otodidak dalam mempelajari dang ding dong tersebut? Apakah harus bersama ahlinya? Kénten, Bapak, pertanyaan saking Dian Agustina. Inggih, Om Swastiastu, Dék Dian, suksma sampun mataken, becik pisan niki pitakennyané. Yén ten iwang antuk titiang miragiang, ngelung nika terjadi apa karena dialek, nénten. Nika karena kaiwangan menempatkan suara yang terakhir. Nah, nika terjadinya nika karena kurang paham dalam maca riringnya. Nah, contoh kadi titiang ningayang. Dabdabang déwa dabdabang. Harus goyong nika. Ang, adun lagi satu oktav pun salah nika. Nika akan mengurangi. Jelas nika karena salah dalam nembang. Sudah salah nika nembang lung nika pun termasuk kesalahan. Kénten, Dék Dian. Nah, kalau mangkin yéning belajar nika atau bisa secara otodidak bisa, tetapi ambil dulu satu contoh pupuh yang benar. Nah, jangan dulu yang bagus, yang benar dulu. Nah, belum lagi yang pantas, yang benar aja dulu cari. Umpama apa, sinom yang benar begini. Nah, nika kaset, anggén di rumah belajar sambil latihan suara. Karena latihan suara nika ten ja ngelung manten, nemero wénten masih gitu. Ten pas. Jeg, ten ja jeg pas, ten ja kencang. Setengah atau engkén nika anunya. Jadinya bisa jadi karena tidak kuat dalam mengolah vokal. Nah, mangkin satu maca riring diperkuat, sudah itu belajar olah vokal untuk menjaga suara tidak, biar tidak nemero selain ngelung. Nah, ngelung nika udah total nika kesalahannya. Kénten jelas mengurangi kalau seandainya nika berlomba dan lain sebagainya. Bukan karena dialek. Kénten, Dék Dian, suksma. Inggih, matur suksma, tresna titiang majeng ring Dian Agustina antuk pitakennyané. Selanturnyané niki wénten sané menggunakan fitur raise hand nggih. Sira niki? Putu Agus Satria Laksana Putra. Inggih, durus, Dik. Om Swastiastu, Aji. Om Swastiastu, Dik. Suksma, Aji, puniki sampun prasida dados narasumber ring acara Tarpana Sastra sané kakaryanin oleh anak-anak sastra Bali ring Universitas Udayana. Puniki wénten manah titiang jagi mataken sareng Aji. Santukan sampun wau akéh pisan indik widyatula sané kaicén olih Aji ngenanin indik pupuh, raris punika ring paneges. Nah, tiang mataken ring paneges mangkin, Aji. Ya, yo, sampun ring pupuh samian sampun karakter pupuh punapi, carané nembang punapi, ring geguritan sané lapah punapi, ring kesenian arja punapi sampun kaudari wau. Raris niki wénten jangel manah titiang ring paneges, Ji. Punapi carané nika negesin punika ritatkala wau kan Aji nikayang seandainya wénten napa nika untuk penggunaan bahasa yang digunakan dalam ngarti napa nika penegas punika tergantung dari audiens maupun dalam geguritan, dalam cerita geguritan punika ada dialog-dialog tertentu yang menggunakan bahasa-bahasa yang handap, bahasa yang kasar, atau menggunakan sosinggih basa ring dalam penegasan punika. Nah, mangkin konteksnya adalah seandainya dalam pupuh itu menggunakan bahasa andap, Punapi negesin punika, Ji? Apakah menggunakan bahasa andap juga? Apa menggunakan bahasa alus? Begitu juga sebaliknya. Yén menggunakan bahasa alus pupuh punika, punapi becikné ritatkala negesin? Apakah menggunakan bahasa alus, napi dados menggunakan bahasa andap punika? Panten yén sakadi gending Durmané, Aji. Cai Durma pianak bapa paling wayan, karena niki mangkin terkonsep di kepala, anggon bahasa alus, ten ada sing negesin uduh cai, cai Durma pianak bapa paling wayan, ten kénten dadosné déwa, déwa okan ajiné paling wayan. Kan punapi-napi patut nika, Ji. Raris malih siki, niki kan Aji wau niki yang setiap pupuh memiliki karakternya masing-masing. Nah, ritatkala negesin nika punapi nika, Ji? Apakah dengan, seandainya sedih dengan suara peneges yang sampun becik, yang sampun berat, inggih Ida Dané sampun pada sakadi asapunika, manah kita apakah becik sakadi asapunika, Ji, atau harus mengikuti bagaimana karakter pupuh nika sendiri? Nah, nika pitakén titiang kekalih, Ji. Tunas titiang banget, mangda Aji nyaurin. Oké, suksma. Inggih, Putu Agus Satria Laksana Putra, adik Kiki. Nggih, becik pisan puniki. Yéning kénten ya pitakén druéné, nah puniki antuk. Yéning mangda setata alus, nénten, nénten setata alus. Yéning pét pradé sané pacang katibakang ring penonton nika mangda alus. Sakéwanten nganutin syair lagu kadi wau nika. Cai Durma pianak bapa paling wayan. Nah, mangkin yén katuekang dumun mangda kapertama alus ring penonton dumun tuekang. Inggih, Ida Dané para pamiarsa sareng sami, uningayang titiang mangkin kadi sira Bapané Durma, duh, juru borosé nika, Raja Pala, aduh, nggih, nggih, pun otak berdua. Wénten mangkin kacerita I Raja Pala rikalaning nuturin pratisentanannyané sané mawasta I Durma. Cening, cening Durma pianak bapa ané paling keliha anaké buka cening. Nah, nika, kasar ten jan anak nika. Nah, mangkin yén cara logikakan, kan ten ngenén nuturin pianak alus, kecuali mungkin daerah-daerah tertentu, mungkin wénten sareng okané alus nika kan beda. Mangkin secara umum rereh, yén nuturin ring pianak utawi pratisentana nika basa andap. Nah, kadi wau cening. Nah, cuma karena pitutur nika tan dados gelurang mangkin cening, cening. Nah, nika anutin mangkin irama, kéngkén anaké nuturin pianak. Yén cening, cening Durma itu umpamanya melaib pianaké nyentuh putu gitu. Dadiné ning cening Durma. Nah, jangin masih dasar bedik. Mapan bapa sing ngelah arta brana, lakar anggon makelin cening. Mapan pastika suba bapa lakar mati, sekondén bapa mati, né ada pitutur. Lakar bekelin bapa anaké buka cening. Nah, kénten dadi janginin malu, napi narasi bedik ning pianak bapa. Oh, bla, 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 dan sebagainya. Tetep nika, cara nuturin pianak, kénten anunya bayangannya. Kénten, Dik, sekalian punika, yén taliwang kalih pitakéné. Kénten, kénten. Inggih, Aji suksma, Aji. Raris, taler ring, apa, takén titiang sané nomor kalih punika, berarti setiap artos utawi peneges nika mengikuti karakter pupuh kénten, Ji, nggih? Patut, ten setata niki. Yéning sedih, sedih taler. Bilih-bilih sedih. Bilih-bilih sedih, bilih sedih, bilih harus mengeluarkan air mata buaya. Air mata buaya. Air mata. Nasari pemain giliran. Ataupun yén tiang biasa di pesantian, negak ten ngigel, ngigel di ten ngigel pun di pesantian, nika kéngkén panjak sedih. Aduh, cening, cening. Né aduh, nyén tanan lo dauh umah kéto pesan ada putih. Adi sing dadi pun lén ngelak. Pangikuti. Inggih. Oh, berarti kénten, suksma banget di malih kidik wénten, Ji. Ring sajeroning negesin punika, kan suksmanyané wantah mengembangkan atau menegaskan kembali apa yang dinyanyikan oleh di setiap pupuh atau yang matembang punika. Kan kénten, Ji? Semakin banyak atau semakin akéh kemasan bahasa yang ditampilkan untuk menegaskan gending punika atau diimprovisasikan dengan baik, apakah itu juga menambah nilai jika dalam pertunjukan atau perlombaan dan lain sebagainya, Ji? Nah, nggih, nah niki sampun sané buatang pisan. Sebagai seorang penegas harus wawasannya banyak, kadi uning titiang bisa kita ngambil ke, ngutip salah satu ini. Tapi harus mengkaitkan, dikaitkan ini harus persis dengan tidak boleh lepas untuk mencari contoh umpama nuturin pianak sing dadi laksana jelék itu umpamanya isinya. Siapa karitan temong ayu, mas dana sarwa ayu, niata katemuaning ala, mas dana sarwa ala, kita nyén cening. Nyén cening bukan lakar bagia, yén suba I Déwa malaksana rahayu, pasti ke sengsara lakar temuang I Déwa, mapan laksanan ceningé nilar sesana. Nah, kita umpamanya lebih bagus itu, tapi jangan terlalu banyak dalam satu pupuh. Nah, nika namanya pemanis, yén bas manis, kencing manis. Niki pemanis ngwayahang juga. Di dalam pertunjukan pun kénten. Nah, jangin umpama wirama nganutin dengan situasi nika, nak nepek, mangkin usah ngejang. Ada peluru, kalau pengidang ngejang, dija pesuang peluruné. Nah, kénten umpama. Pembendaharaan kata, kénten, pang ten ja napi yang dibaca nika persis kénten arti kan ada usaha untuk anu nika kurang dalam penilaian. Kalau sudah bisa mencari kemasan lain atau apa niki arti mencari arti dalam arti apa nyeleteh to bahasa. Titiang jatma Sumiantara. Kita umpamanya inggih Ratu Ida Dané sareng sami, niki wénten kadi sang maosang jatma sané saking Sunia Antara pembangan. Artinya ten jenak alungguh. Kan nika dalam kata-kata nika artinya pembendaharaan kita yang kita buat anu perlukan. Dan selalu harus titiang jatma Sumiantara, inggih titiang wantah jatma Sumiantara. Dia kata lebih kurang seperti itu. Walaupun apa narasinya, tapi poinnya tetap seperti itu. Bagaimana caranya mungkin mencari pembendaharaan kata lain yang ada sesuai dengan itu kalimat yang dikembangkan, syair yang dikembangkan. Inggih, Aji. Suksma, Aji. Inggih, suksma taler ring moderator, taler lantur sapasira sané wénten jagi mataken durus. Inggih, matur suksma majeng ring Kiki antuk pitakennyané nggih. Inggih, lanturang titiang untuk sesi sané kaping kalih niki wénten sané mataken, sané menggunakan fitur raise hand niki Ni Putu Mirah. Inggih, Mirah, durus. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Putu Mirah. Sadurungnyané titiang jagi nyentenang padéwékan, wastan titiang Ni Putu Mirah Pramyogi, mahasiswa saking Program Studi Sastra Bali angkatan 2022. Niki titiang jagi nyentenang indik tata titi matembang. Ring matembang nika wénten pamenggalan-pamenggalan kata nika nggih, utawi onék-onékan, sapunapi nika tata cara mangda onék-onékan iraga nika pas sesuai dengan pupuh yang kita bawakan nika, minakadi dabdabang déwa dabdabang nika ring dija ngelet nika pas ngonék nika ring kata napi mangda pas nika. Asapunika taler ring pupuh nika dados kaisinin variasi utawi pamiru seperti kadi asapunika. Ring pupuh Singa wénten ring baris ketiga wénten dikreasikan seperti itu, apakah dados napi ten nika. Suksma nika manten. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, Dék Mirah. Suksma sampun nyarengin acara puniki. Inggih, ngeninin indik onék-onékan punika kadi sané kawedar iwau wantah, duaning punika wantah mabuat pisan carané ngonék sastra. Kadi contoh Dabdabang Déwa Dabdabang wénten kekalih macapat pat suku kata dados sakéwanten yén pas kadi wau. Dabdabang sampunang kantos pegat punika napas. Nika ngeli anuang mangkin, serotang ke D satu napas. Dabdabang Wa nika kena satu napas. Dados mungkin ngambil selanturnyané dados napas. Kénten, Dék Mirah, wénten malih siki, yén kénten, napi wastra onék, napi kawéntenan syairnyané, dados tetiga dumun ambil, nah, ngelingga, Dabdabang sané malih lima suku kata nika dados saup. Déwa Dabdabang. Nggih, Om Swastiastu, Bapak. Minab niki ten wénten sinyal nggih. Majeng ring Bapak Sang Ketut Pesan. Nggih, sané selanturnyané niki wénten sané mitaken saring ring kolom komentar nggih. Niki Ida Ayu Ratih. Takennyané, Om Swastiastu Bapak, titiang Ida Ayu Ratih dari Mahasiswa Sastra Bali. Jagi mataken Bapak, apakah peneges dan pengartos nika sama atau berbeda? Suksema Bapak, kénten. Swastiastu Bapak. Inggih, Om Swastiastu. Inggih. Puniki Bapak, wénten niki pitaken saking Ida Ayu Ratih nika Bapak. Pitakennyané, apakah peneges dan pengartos nika sama atau berbeda? Suksema Bapak, kénten pitaken saking Ida Ayu Ratih nika Bapak. Inggih, Om Swastiastu, Ida Ayu Ratih. Nah, yéning patah niki berarti syairnya, punapi syairnya sané kawacén oleh penembang, dadosnya pengartosnya harus kénten sesuai dengan syair, nénten kadi asapunika. Peneges puniki sané kabaos masanin. Nah, wénten basa masanin. Yéning masanin nika mabasa, basa punika bahasa, membahasakan lagi cara nak ngaryanang ajeng-ajengan kuliner. Basa niki kéngkén Ten ja lakar gén B-né dén ngranang jaan, tapi yadiastun ulamné kidé utawi napi ja nika kéwanten yén ampun basané jaan. Nah, napi nika, tabia, bebungkilan, bawang, keseno napi saja kabuatang ring sajeroning basa-basa ring sajeroning dapur. Nah, nika becik lakar rasané. Kénten seorang penegas nika dikéngkéné tunaan tukang tembangé, wiletané utawa suarané kéwanten ané masain niki ampun, bahasa Bali masain. Oh, doang lengut bana Déwa Ratu jané. Kénten Dék Mira mawinan tukang basa utawi penegas punika mangdané banyak pengalaman, banyak membaca buku, mawinan drika mangda uning sor singgih basa, wénten malih kadi sandi uningayang titiang wau, wénten ring wirama, wénten copot akidik napi nika akidik-akidik anggén pemanis utawi anggén pewayah. Wénten nika anunya, tapi kuncinya, Dék Mira nénten ja harus patah, énten, suksma, malah kan harus berbeda, tetapi tidak mengurangi tujuan atau isi dari tembang itu sendiri. Dan Inggih, matur suksma, aturang titiang majeng ring Dayu, nggih. Nggih, selanturnyané niki wénten pitakén saking I Komang Wahyu Widiantara. Inggih, durus. Nggih, durus. Om Swastiastu, Man. Ki majeng ring I Komang Wahyu Widiantara. Swastiastu. Om Swastiastu, Mang Wahyu. Nggih. Perkenalkan, wastan tiang I Komang Wahyu Widiantara, tiang saking Kampus ISI Denpasar, Prodi Pedalangan. Inggih. Terus, Mang. Lanjut, Mang. Nah, apakah memang perlu nika? Dan kalau memang perlu, bagaimana punika caranya, Ji? Yang kedua nika, jika ada pupuh atau sekar alit dalam syairnya menggunakan bahasa Kawi, apakah menurut narasumber baik? Karena kan menurut urutannya dari Sekar Rare hingga Sekar Agung sudah ada urutannya. Sekar Rare biasanya menggunakan bahasa-bahasa yang sangat sederhana, kemudian Sekar Alit sudah termasuk anggah ungguhin bahasa Bali. Kemudian dimulai dari Sekar Madya, masuk bahasa-bahasa Kawi hingga bahasa Weda. Suksma. Ya, inggih. Yén wau pirakit titiang ring sajeroning Sekar Alit, Sekar Alit nika kan wantah lumrah nganggén basa Bali tan basa Kawi. Makawinan yén nganggén basa Kawi, yén manut ring titiang nénten sampun semaré ten nyak patut punika. Napi makawinan duaning puniki, Sekar Alité punika nak sampun ditetapkan wantah mabasa Bali, asapunika, Mang. Kirang anu menap niki. Nggih. Koneksinya kira-kira kirang becik. Inggih, matur suksma aturang titiang antuk pitakennyané majeng ring Wahyu Widiantara, kénten nggih. Sané mangkin lanturang titiang antuk sesi kedua punika sesi tanya jawab sira sané jagi mataken niki nggih, menggunakan fitur raise hand. Anak Agung Putu Satria nika nggih. Inggih, durus sané jagi mataken. Nggih, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Durus, durus. Swastiastu. Nggih. Om Swastiastu, Gung. Nggih, Swastiastu. Tukak, nggih, langsung manten titiang ki, langsung praktek. Niki titiang tukak. Nggih. Puniki, ritatkala iraga latihan ngripang, mupuh nika. Punapi carané raga nika ritatkala latihan nika pang ten kerongkongan nika lecet. Kala kita mempunyai suatu idola, raga dot nguber munyi idola raga nika pang raga nyidang ke kéto. Tapi frekuensi kolongan raga nyak nutug kénten. Punapi carané punika? Inggih. Suksma, mungkin wénten Gung. Stepné napi pang ten salah kénten. Patut. Latihan punika, punika tukak. Patut, patut. Nggih, suksma. Nggih, bisa. Suksma, Gung. Patut pisan niki, Gung. Duaning rikalaning pacang latihan, ijenin mangda nénten, istilahnya pacang wénten nyujur ring sajeroning tapi idolakan. Nah, pang jeg nyidang cara iya gitu umpamanya. Mangkin sesuai dengan kemampuan suara iraga sendiri. Kembali mangkin mriki. Yéning pacang latihan, carané nika pelan-pelan, ampunang paksa, Gung. Napi punika pacang ngelegek, itu umpamanya tinggi, atau ngelur umpamanya, mangda wayah nika sampunang pisan dipaksakan. Duaning napi pacang ngwetuang sungkan, yéning kan iraga memaksakan, pecah nanti, napi wacana suara nika, biru suara nika. Mawinan, yén sang penembang nika jarang nyak belajar ngelur, yéning dalang. Ya nggih, wénten dalang nika duaning sami suarane kabaktayang. Sekian banyak jenis suara yang dibawakan, empat umpama sebagai dasar dalam sangut merdah tualen nika medem bangun ngamah dogén. Nah, artinya apa mangkin carane nitenin? Pelan-pelan dumun. Napi ja latihan suara pang jeg ngelenggik pelan dumun. Mangkin wénten saget teori, nah teorine wénten resep. Nah, resep nika menawi ta mabinayan, Gung. Wénten sané patah, dados mangkin wénten sané nénten. Duaning menawi Gung taler sampun polih saking dosén druéné, kadi titiang dan nanin kadi asapunika, nikena tiang, anu, mejak tabia né barak-barak, nah, nika minum 1 sendok makan, nanin kadi asapunika. Nah, ternyata nika pengaruhnya bagus kadi titiang. Sanika minyak anue, napi wastana, ring sedeng pacang ringgit kan wénten minyak, minyak damar nika, nika tunas 1 sendok makan, nika untuk melicinkan suara, taler nanin titiang. Latihan di tempat yang lapang, di pasih, di aungane, nah nika mememan, nika ya, titiang kedulurin antuk kénten, napi pisang kayune, pisang kayu sané sampun matang, sané sampun masak, nika dados direbus, pun kulitne tengahne ja, pun nanti suyen ngrenyeh nika. Nah, nika rikalaning ngayunang utawi titiang nunas nika, anuang dumun ringa pang ten pas kebus sajan, nyanan mablomparan nyen anune, lambe druene, pang angidang sesidan antuk ngayunang nika. Nika ringa nika, pang anget-anget gigis kala pang ten bes dingin. Nah, nika wénten santan kane anggena, karian anggo lekosan antuk daun pisang, usan nika dagingina santan, dagingina pisang kayu menika matebih-tebih langsung direbus. Ane ten cocok, ampura bisa mencret, kénten. Tapi hasilnya ane titiang rasakan becik untuk titiang, kénten, Gung. Nika dicoba dululah, kénten. Kénten. Nggih, suksma, suksma niku, Kak, suksma banget. Inggih, kirang langkung. Inggih, matur suksma antuk pitaken saking Anak Agung Putu Satria. Nggih. Suksma. Sane mangkin taler sesi diskusi yang terakhir nika sane nganggen fitur raise hand Ida Ayu Gede Ari. Nggih, durus, Ida Ayu Gede Ari. Inggih, Om Swastiastu. Om Swastiastu, Ida Ayu. Nggih, tiang, kenten perkenalkan titiang Ida Ayu Gede Ari Estanaswari, titiang mahasiswa saking Sastra Bali. Inggih. Nggih. Ya, izin metaken nika, Pak Guru. Ketika kita berlatih, baik nika berlatih nembang sekar madya, sekar agung, ataupun sekar alit, nika kan ketiga macam tembang-tembang nika kan perlu penempatan suara yang berbeda. Kénten. Inggih. Nah, bagaimana caranya kita mengetahui, napi wastané, letak suara kita nika benar? Punika. Bagaimana nika nggih, Pak Guru? Nggih, suksma. Inggih, wénten tetiga, sekar alit, sekar madya, sekar agung. Yéning sekar alit, punika suara gigi, nah nika di luar suara nika. Ta, ta, dan, napi wastana, kadi wau nika uningayang titiang. Dental nggih, dental, suara dental nggih, gitu. Nah, nika dikeluarkan suara gigi. Cuma wénten caranya mangkin, napi menggiring suara nika pang ten meresmes, pang nyak pulung, pang nyak anu nika nganggan lambé malih siki. Usan nika wénten tekanan power dari dalam. Titiang ja demen sunyantara Nah, nika penempatan suara di luar, yén ampun rika genahang suara, pasti becik ditambah dengan power. Sekar madya nika anu, ring langit-langit. Ida Nah, nika tan keluar. Ida tan kadi asapunika. Nika di penempatannya, nika caranya nika melatih suara biar ada sentuhan ke langit-langit, ke irung. Nah, mangkin sekar agungé wirama nika ring tenggorokan nika, ring bongkoling lidah niki kena anu anglang suara, suara. Sang Hyang Surapati Metu. Nah, nika duaning piket ring guru lagu rika mangda pas taler onék-onék ampura yén titiang sekar agung ten begitu titiang nak ring sekar alit mangkin sané pacang bebaosané. Nah, nika yéning mangkin anggén suara dental gigi nika sekar agung ten pangus tu énten. Sang Hyang, yadiastun luung ten pangus duaning punika perlu penempatan ring sajeroning bongkoling lidah, ring rongkongan sapunika sugra. Énten tu Dayu, aksanayang kira-kira. Nggih, nggih, siap, siap. Suksma nggih, Pak Guru. Inggih. Inggih, matur suksma, taler aturang titiang, majeng ring Ida Ayu Gedé Ari, nggih. Niki wénten malih, malih siki, majeng ring Ni Putu Mirah Pramiyogi, Om Swastiastu, moderator pitakén titiang indik malih siki durung kecawis indik penambahan variasi ring pupuh utawi penambahan ring pupuh, contoh ring pupuh sinom bait ketiga punika kaisi pamero, becik napi nénten, napi dados kadagingin, kénten nika Bapak pitakén saking Putu Mirah Pramiyogi. Sapuniki, yéning pamero nika durung nengenin titiang sané nomor baris ketiga. Yén biasané baris ketiga nika ring sajeroning nak pacang anu ngelengi kanggo rika umpamanya mangkin. Titiang jatma suniantara nista lacur mana amadi. Gitu umpamanya nika. Malarapan. Suka Terus wénten ujungnya yang terakhir harus pas nika. Énten sampun ngelung. Dan nika anunya. Nika dados ngelengik, wénten daging nemero. Nemeronya nika biasanya ané panggihin titiang. Kénten tu Dayu, tu Dayu nggih. Ya, Mirah, Mirah. Tu Mirah nika, Bapak. Nggih, tu Mirah kénten. Nggih. Boleh, tetapi akhirnya, ujung-ujungnya harus pas seperti napi yang manut ring sajeroning baris ketiga. Inggih, matur suksma aturang titiang majeng ring Putu Mirah Pramiyogi, matur suksma taler majeng ring narawakya tarpana sastra ring rahina mangkin. Inggih, duaning nenten wenten sane mapitaken malih, sampun panemaya galah niki nggih. Pabligbagan Tarpana Sastra sane ngeninin indik tata titi matembang miwah ngartos sekar alit, wenten panyutet baos sane tlatarang titiang inggih punika, sakadi pupuh sane wenten ring Bali punika sane lumrah nika. Wenten kan nika Maskumambang, Pucung, Ginada, Ginanti, Mijil, Pupuh Pangkur, Smarandana, Durma, Sinom miwah Dangdanggula. Nah, ritatkala iraga jagi mupuh kenten. Sane patut mabuat pisan inggih punika kakepah dados tiga, wenten nika pada lingsa, wenten nika guru wilangan, wenten nika guru dingdong, kenten. Nah, wenten makudang-kudang paweweh niki saking Bapak utawi Beli Gede Tomat niki sane pacang kawedar titiang ritatkala semeton sareng sami pacang malajah indik nembangang pupuh miwah ngartos nika nggih. Sane kapertama nika wenten patut kauningin olah vokal, nglebengin suara, inggih punika ngawiletin suara utawi cengkok, getaran suara mangda nguninginin pupuh-pupuh dasar. Nguningin guru dingdong nika ten dados ngelung kenten nggih. Lan nika yening paneges nika mangda nginutin tatanan anggah-ungguhing basa Bali, kosa kata basa Bali, sering nika ngwacen geguritan, pinih untat sane mabuat pisan inggih punika mangda iraga percaya diri, kenten nggih Bapak nggih. Inggih, sapunika pabligbagan Tarpana Sastra ring rahinane mangkin. Matur suksema aturang titiang majeng ring narawakya Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa sane sampun prasida ngicenin sari-sari pikayunannyane. Nggih, suksema taler majeng ring para pamilet Tarpana Sastra sane sampun nyarengin parikramane puniki nyantos puput. Dumugi napi sane kabligbagan iwau wenten pikenohnyane. Inggih, titiang Putu Intan Adelia Ananda Putri nunas ngapura yening wenten atur titiang sane nenten manut ritatkala ngenterang pabligbagan iwau. Pinaka panguntat, ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Nunas ring para atiti miwah pamilet Tarpana Sastra, mangda ledang ngidupang kamera abosbos. Santukan acara pacang kalanturang antuk foto bersama. Majeng ring pawartaka acara sane polih amongan, inggih durusang. Parama suksmaning manah aturang titiang ring Ida Dane sareng sami, sane sampun ledang arsa nyarengin acara Tarpana Sastra ring rahinane mangkin. Nenten lali, titiang I Wayan Wahyu Sanjaya, pinaka pangenter acara nunas geng rena pangampura yening wenten atur titiang sane nenten manut ring sajeroning adnyana. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Thank you.